Lights, that's what I feel Lonely in bed, I'm dancing to my bed Dancing to my bed Dancing to my bed Hallo, ech sinn d'Theresa an dir kuckt grad meng Show Backstage op Eldo TV. Fir mäi leschte Video hunn ech iwwert VMAs geschwat an dee Video kënnt der hei kucken, wann der en verpasst hutt. An fir dës Woch hunn ech mer e bëssi eppes anesches afale gelooss. Ech si scho 25 Joer al an et si ganz vill Saachen, déi ech duerch Museker oder hir Songtexter eben geléiert hunn an dat wollt ech dës Woch mat iech deelen. Life Advice, the music edition. Da komm mir fänken direkt mat eisem gudde léiwen Justin Bieber un, oder fréier wor en jiddefalls léif. An ech weess net ob dir et wësst, mee Baby vum Justin Bieber ass de most disliked Video op Youtube an ech hunn nogekuckt, en ass ganzer 6.776.000 a puer verkniwwelter disliked ginn, awer en huet iwwer 5 Milliounen Likes. Wat den Justin Bieber mir bäibruecht huet ass, egal ob d'Leit dech haassen, egal ob däin Video de most disliked Video op Youtube ass, follow your dreams, ech weess net wou ech soll kucken, an gleef einfach un dech, well iergendswann eng Kéier wäerts de Comeback hunn an du wäerts berühmt sinn an d'Leit wäerten dech gären hunn. Thank you Justin Bieber, thank you. Just nach eng Fro zu deem Video, Wat mécht den Drake an deem Video? Well ech ka mech guer net méi drun erënneren, dass den Drake dran ass. Vun dohier, wann mer iergendeen déi Fro ka beäntwerten, wann ech géif, loosst mer e Kommentar, well ech hu guer keng Anung, wat deen do mécht. Eppes wat déi schwedesch Band ABBA mir bäibruecht huet ass, soubal s de viru Leit zougëss, dass de ABBA gäre lauschters an och gäre matséngs, verléiers de all deng Kolleegen an du verléiers deng Aarbecht an du läits just nach am Bett an du lauschters ABBA. You are the dancing queen, young and sweet, only 17. Wéi schwätzt ee säin Numm aus? Crow? Cro? Cro? Ah, dir, dir wësst, deen, dee mat der Panda-Mask. Maja, jiddefalls, säi Lidd Bye Bye, Bye Bye, huet mir bäibruecht, wann s du een Typ oder Fra, Mënsch, ee Mënsch gesäis, deen dir gefält, an denks de, Hm, do kéint, ech spieren do eppes, déi Persoun ass mir sympathesch, an du bass Single, géi hin a schwätz se un. Vläicht ass déi Persoun och Single an vläicht denkt dir dat nämmlecht, Oh, déi Persoun ass sympathesch, mee ech traue mech net richteg. An dann geet déi Persoun fort an du denks der, Wat hätt kënne geschéien? Vläicht wär dat d'Léift vu mengem Liewe gewiescht, mee elo ass se fort an du kriss keng zweet Chance. Hello David, how are you? Wat Lady Gaga an Jessie J mir bäibruecht hunn, duerch hir Optrëtter, hir Lidder an einfach hir Personalitéit, ass dass een sech selwer muss gären hunn an dass een sech selwer muss zelebréieren. An enger Welt wou een konstant ze vill ass, ze déck, ze dënn, ze grouss, ze kleng, ze alles, fannen ech dass si wierklech ee positive Message verbreeden vun einfach dass jo dass een sech selwer soll gären hunn an dass een dat Bescht soll aus deem soll maachen wat een huet. Baby, you were born this way, you are on the right track. An zu gudder Lescht komme mer zum Miley Cyrus. An ech weess, jiddwereen huet zimmlech schlecht vum Miley Cyrus an der Lescht geschwat. An ech sinn net sou e grousse Fan vun senger Musek, muss ech soen. Mee et huet mer eppes ganz, ganz Wichteges bäibruecht. Hatt schafft jo an enger Industrie, wou ganz vill Wäert drop geluecht gëtt, wéi een ausgesäit. An et muss een jo awer soen, am Video Wrecking Ball, egal ob een dee Video gutt fënnt oder net, säi Kierper gesäit top aus. An hatt huet mir eben bäibruecht, wann s de Honger hues oder grad versichs ofzehuelen an du hues Loscht op eppes Séisses, Huel einfach een Hummer, leck en of an dann hues de genuch Eisen an dengem Blutt an jo, ech mengen du hues guer keng Loscht méi op eppes Séisses, et ass gesond. Kanns de domat och op de Kapp schloen, da vergëss de direkt wat s de fir Problemer hues. Sou, dat do wor et da vu mir fir dëst Woch. Ech hoffen de Video huet iech gefall. Vergiess net de Video ze liken, den EldoTv Channel ze abonnéieren an meng Facebook Page ze liken. Ech mengen ech hunn ze oft de Fifty Shades Darker Trailer gekuckt. An fir nächste Mount hunn ech schon e ganz coole Video geplangt an wann der op meng Facebook Säit gitt, da kënnt der och rausfannen wat et dat ass. Dat do wor et da vu mir an da gesi mir eis an engem Mount erëm. Ciao ciao.